I'd like to give thanks to Father Stephen. Respected RU Principal Sir Sangma, loving staff members, and my dear loving students, parents, and all the leaders of this area. I'm a little bit emotional. So, it's okay, it's okay. Because I love you all. I don't want miss you, but what to say, it's God's plan. I have to leave from here to another place. It's God's plan. And of course, I am with a mixed emotion. Of course, first of all, I am so grateful because I could serve you as a principal last 4 years. Of course, in the beginning, we know our condition was a little bit pathetic, but by the grace of God, we could make this, we could get new building for your studies. It's God's grace. And of course, we have got new vibrant, excellent teachers. Thank you so much, dear teachers, for your wonderful service to this area and of course our students. You are doing very well. And also, I thank all the parents. They are very cooperative, they are understanding. And I thank, especially I thank Success. He is taking care of all the activities of our school. First of all, I ask sorry because this academic year, I could not come, not even more than 1 week here. So sorry because you try to understand me. Situation was such a way. So sorry. Of course, I wanted to say only one thing, dear students, don't satisfy with the minimum. Always try for marks, for the excellence. Always try for excellence. So, only one thing I wanted to say you all. Thank you so much. Thank you for arranging this program. Thank you for this wonderful word. Thank you for the gift. And of course, our school is in good hand. Father Sangma is in charge of Tura Diocese education, in charge in his hand, and of course he is capable, he is doing well, and I am very happy to hand over this Bajindua Mission, of course, this Itchinjagre Saint Joseph English School is in a good, safe hand. Please, as Father said, please cooperate with Father. Please cooperate with Father. Father has a lot of idea to improve the school. So please cooperate with Father. Everything will be 100% success. Okay. Thank you so much. Please do pray for me. And this 15th, I am going to the new place, new mission. So I ask your prayers, only that one. So may God continue to bless you. Thank you so much. Thank you, Father, for your valuable speech. Now I'd like to invite one of the MC members to give a short speech. MC member-oni saksako anga iano somoi on·a. Indakgipa skulrangko man·paha. Uni gisepon an·chingona ka·sae je da·o an·chingo nonggipa Father, ia skul building-ko rikenga. Da·oba. Mitamni gisepon iarangko watani bang·en gisepko ong·a. Indiba an·tangsa an·chingna Isol gipin sabarangko an·chingna dingtangmancha ong·anggiparangkoba, ong·anggipa katarangkoba dingtangmancha nikna gita kusi ong·a. Aro dal·beten da·o an·chingna gital Mesokbako rimchaksona gita kusi ong·a. Anga bang·bate agana gita amja, uni gimin anga iako agane, angni agananiko matchotna. Mitela. Now I'd like to invite our head in charge to give a vote of thanks. Dingtangmancha Manokgipa Isolko mittelchina, ia somaini bakna, aro anga somai on·gipa chairman-ko sagi skatuna mitela. Dingtangmancha da·alo an·chingna sokbagipa, an·chingni Bajengdoba Parish Priest, Father Stephen Thomas, aro da·o an·chingna gital Father ong·e, Parish Priest ong·e, an·chingni ia skulko run ka·na gita sokbagipa an·chingni kal·susabegipa Father Ernest Sangma, dingtangmancha aro ia pilakni cultural teacher-rang, aro sokbagipa MC member-rangoni, aro ma·gipa pagiparang sakanti aro angni kal·susabegipa bi·sarang, dingtangmancha anga na·simangko skanggipa Nokgipa Isolni bimungo mittelchina gita kusi ong·a, pilakkon mitela. Dingtangmancha da·alo an·ching ia mongsonggipa somaini bako an·ching uina man·a, chingni mikkangni screen-ko niate an·ching nikatna man·a, da·alni somai an·ching mai dakgipa ong·achim. An·chingna ian skanggipa an·chingni rimchaksoani, Father Ernest-ko rimchaksoani gita ong·a. Aro bon·kame an·chingna ian da·alo an·chingni gisik ka·tongode kusiming aro dukming bilgiming ong·a ia somaini bako. Uni gimin da·alo an·chingna kal·susabegipa Father Stephen Thomas da·alo an·chingko wate re·anggen. Uni gimin gisik ka·tong gimikchi an·chingba uni pilak re·mikkangsoani bako an·ching pilak iano songo dongenggipa an·chingni ripengskarang an·ching sakanti gisik ra·na Father Stephen Thomas-ko, maina da·alo an·chingna ia skulko bia an·chingna iano kal·susabe skulko kulie on·aha, da·alo an·chingna bilsi 4 gatna ong·enga, gapaha. Uni gimin da·alo an·chingni bi·sarang baditaba ia skulo poraie first year-ko man·e, uamang an·chingni leader-rang janggi tanganio mai dake namdapatna gita an·chingni leader-rangna da·alo kal·susabe Father Stephen Thomas an·chingna gisik ka·tong gimikchi ka·sae an·chingna skulko kulie on·aha. Uni gisepo da·alo an·chingba una mamung on·tongsikanirang dongja, indiba an·chingni gisik ka·tongchi una bi·ani aro uko an·ching sakanti gisik ra·e salantio ba attamantio an·chingni Nokgipa Isolo pakwate bi·anian on·tongsikani gita ong·gen aro da·alo an·chingna mongsonggipa chanchi bewalani rikenchim ong·ode, nokdang ge·sani manderang gita ong·e, da·alo an·chingna nokdang ge·saoni mande saksa gipinchina re·angenchim ong·ode, baditaba kal·amani aro duk ong·ani nokdangni manderangna. Indake da·alo an·ching je ong·genchim ong·oba, maina uamang Isolni a·bao kamko ka·na pakwatgimin manderang ong·a, uaton ong·ako man·gimin ong·e, pilak a·gilsakni mondoliona re·ange pilak jatrangna Isolni nama kattako agankraakna aro Isolni a·bao kamko ka·na ua ku·rachakgimin ong·a. Uni gimin da·alo an·ching Nokgipa Isolo uni janggi tanga gimik, maikai mondoliko ba dingtang dingtang dake dingtang skulrangko name an·chingna jatni a·songni ba A·chik a·songni namdapani sikdapanina maikai dingtangmancha nambee ua kamko ka·na gita man·gen. Uni gimin da·alo an·ching sakantiba bi·na aro uko gisik ra·e an·ching sakanti salantio an·chingba uni janggi tanganio Nokgipa Isolni dongdakaniko bi·chakna an·chingba kreng chanchi bebera·giparang ong·na nanga. Da·alo anga dingtangmancha gisikni gita adita duk man·a, an·chingni Pastor Father Stephen Thomas-na, maina adita bilsirangna ia skulko namdapatna ba sidapatna gita ba tangdoatna gita aditaba rape tangkanio angko pangan jakkalani gimin da·alo anga bimang baksa ripeng gita namgipa saksa ripeng ong·e angko ka·anina ka·sapaanio aditaba angaba gisik ra·ani ong·a. Aro indake anga on·tisi ong·a gita dakamo. Uni gimin angaba maiko dakgen adita da·alo an·chingna ia mingsinggipa bini wate re·angengchim ong·oba, Nokgipa Isol an·chingna ka·sabee, da·alo an·chingna gital Father-ko watate, an·chingni ia skulko baditaba namdapatna, sildapatna gita, aro rakbee kam ka·ako man·na gita, an·chingna Nokgipa Isolan seoke watataha. An·chingni ka·sabegipa, da·alo an·chingni mikkango donga, Father Silas Sangma, da·alo an·chingni skulko maidake namdapatgen biasang, da·alo an·ching baksa, ku·monge, skulni misirang baksa, teacher-rang baksa, aro mesarang baksa name, ku·mong nangrime, dingtangmancha bia an·chingko ia skulko chalai dilgen, aro ia skulko name galatna gita miksongani bini donggen. Uni gimin, da·alo an·chingni ka·sabegipa Father Silas-ko da·alo watataha. Uni gimin da·alo an·ching sakanti Father Stephen Thomas re·angengchim ong·oba, uni palo re·bapile an·chingna namgipa ia skulko chalaianina dingtangmancha Nokgipa Isolko mitela baksa re·angna sienggipa an·chingni ka·sabegipa Father Stephen Thomas-koba ia skulni MC-ni ba teacher-rangni pilak nampagipa baparangni palo dingtangmancha anga Nokgipa Isolni bimungo an·chingni ka·sabegipa Father Stephen Thomas-ko ia salni bako ka·sabee re·baanina dingtangmancha mitelna gita kusi mitela Father. Aro da·alo an·chingna ia mingsinggipa da·alo nikna gita man·a. Da·alo an·chingni ia skanggipa ia songo re·baemina an·chingni ia skulko, ia songko chalaina gita, ia skulko namdapatna gita rakbee kamko ka·na sienggipa an·chingni ka·sabegipa Father Silas-koba dingtangmancha anga ia skul pilak MC member-rangni palo ba teacher-rangni palo, bi·sarangni palo, pilak member-rangni palo, da·alo rimchaksoa baksa gisik ka·tong gimikchi an·chingni ka·sabegipa Father Silas-koba anga mitela aro Father Silas mitela Father. Aro da·alo an·chingni mingsinggipa da·alo ia somoini bako ia an·chingni farewell and welcome donga. Da·alo an·chingni ia somoini bako ka·sabee an·chingni ma·gipa pagiparang ba MC-rang re·bae ia bako rapanina na·simangkoba anga gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·a. Da·alo an·chingna sakantina dal·begipa ia salni bako Pagipa Isol ka·sae an·chingna ia watchadangko name on·aha. Anga chanchiengachim mai ong·gen, mi jatmangde mikabangna gita dakani gimin, chinga tarike paroba nigana man·gen, man·jama, ramarang mairokom ong·gen aro man·ja, uni gimin da·alo an·chingna Nokgipa Isol ka·sae salkoba name on·aha. Indake da·alo an·ching ka·ringka angni ia teacher-rangkoba aro an·chingni ma·gipa pagiparangko aro gualenga, an·chingni ka·sabegipa parish pastor donga. Bikoba gisik ka·tong gimikchi mitela, da·alo an·chingna ia somoini bako re·bae bako rapanina aro na·simang sakantiko anga bakkami angni aganani mitelan baksa na·simang sakantiko mitele angni agananiko banatna namnika, pilakna mitela. Our program is over. Anga ia program-ko matchotatna gita, Pastor-ni jakchi Isolko bi·e matchotatna namnika. An·ching gimikan ma·sia da·alo ia skulko a·bachengdilgipa an·chingko wate re·anggen, an·ching namen duk ong·a. Biaba an·chingko watatna sikja aro an·chingba biko watatna sikja. Indiba mondolini niam gita chubatgiparangni ge·etani gita biap damsano uamang dongna man·ja. Dingtang biapchi re·ange gipinrangnaba apsankon dakna nanga. Uni gimin chubatgiparangni ge·eta gita an·chingko wate re·anggen. Aro Nokgipa Isol an·chingna ka·sabe, an·chingna uni palo nokkrongko Father Sanesko watatskaha. Ua an·chingni skulko name chalaigen, name nirok sandigen, an·ching ka·donga. Uni gimin an·chingni da·o an·chingko wate re·angna sigipa Father Stephen, bini re·anggipa biapo mamung biap dongja, nokrangba dongja, kali a·a mangmangkosan bino on·soenga. Bia namen kamrang bang·a, neng·nikanirang bang·a. Indiba an·chingni mongsonggipa ian uni pilak kamrango biko jakkindale ritenganiko an·chingna Pagipa Isolo bi·ani an·chingni ian ong·a. Uni gimin hai an·ching da·o ia programna aro uni miksonganina Isolo bi·na. Jisu-nichi, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. Ka·sabegipa Gitel Jisu, na·a dingtangmancha ia salna, ia programna, a·bachengoni da·o matchotaona, tom·tome sakantiko rakkianina Gitel chinga nang·ko mittela. Gitel Jisu da·alo chinga, chingko wate re·anggipa Father Stephenna, uni be·en bimang an·senganina, ua je biapo nang·ni a·bao kamko ka·gen, ia pilak kamrang jako ra·e kamko ka·na, be·en bimang an·senganina, Gitel chinga nang·o Father Stephenna bi·na namnika, bang·a kamrang donga. Ia kamrangko maidake manderang baksa ku·monge ka·e matchotatna man·gen. Aro dingtang dingtang kamrangko jako ra·e ka·na man·gen. Skanggipao Gitel chinga Father Stephenna nang·ni dakchakaniko bi·a. Apsan dake da·o re·bagipa an·chingni ka·sabegipa Father Sanes, da·aloni ia skulko bia jako ra·e chalaigen. Uni ia skulko chalaianio maikai dingtang dingtang neng·nikanirang, nanganirang, miksonganirang donga. Unaba namgipa gisikko on·pachina Gitel chinga nang·o bi·a. Apsan dake ia skulo skigipa, jerangan skigipa teacherrang, a·gilsakni seng·aniko dedrangna, chonchongipa nono jojongrangna, uamang jeko ma·sia, uamang name skie on·na man·gen, uamangnaba namgipa gisikko on·pachina. Apsan dake ia nang·ni patigimin dedrangrang a·gilsakni seng·aniko ia biapo skie ra·enga. Jerangko skigiparang skigen, uamangko an·tangni gisiko taningo chipe ra·na, uamangnaba gisikni an·senganiko on·pachina. Aro ma·parang an·tangni dedrangko seng·ani gadangona sokatna dingtang dingtang nanganirang donga. Uamangnaba nang·ni patianiko man·pae bi·sarangna dedrangna nanganirangko dakchakna man·gen. Ma·parangna na·a ka·sae patipabo aro dingtang dingtang MC memberrang ia skulko mikkangchi namatna jako ra·e kamko ka·enggipa ia songni nokni manderang donga, uamang baksaba na·a on·pabo. Jedakode da·alni program aro re·bagnigipa kamrang aro an·chingni da·o gital ia skulko jako ra·enggipa Father aro an·chingko wate re·anggipa Father. Nang·ni dakchakanichi dingtang dingtang nanganirang miksonganirango chu·sokatna kamko ka·na be·en bimang an·senge man·gen. Gitel, da·alo chinga nang·o mol·mole bi·na namnika, hai an·ching uni bi·na skiani gita apsan bi·anichi da·alni programko aro dingtang dingtang nanganirang miksonganirangko dongdime an·ching bi·na. Gitelni bi·a. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni bimungko rongtala ingjokchina, nang·ni songnok ong·bachina, salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika chu·sokchina. Chingni salantini cha·aniko da·alo chingna on·bo, aro chingna gronanggiparangko chingni wata gita chingni grorangko watbo, aro chingko dakmajoana rimangnabe, indiba namgijaoniko chingko jokatna. Amen. Apsan dake Isolni aro mondolini ma·gipa, an·chingko nitu nirokgipa, dakchak chepchakgipa, an·chingni ma·gipa mondoli Ama Mariaoba an·ching bi·na, jedakode uni dakchakanichi pilak kamrang chu·sokna man·gen. Sagrini salam. Salam Maria, ka·saan gapgipa Gitel nang· baksa. Me·chikrangni gisepo na·an pati man·gipa, aro nang·ni saksini bebe pake man·gipa Jisu. Rongtalgipa Maria Isolni ma·a, chingna papirangna bi·chakbo, da·o aro chingni siani salo. Amen. Pagipana, Degipana aro Gisik Rongtalgipana rasong, jekai chimang ong·aha, da·oba ong·enga aro jringjrotna ong·gen. Amen. Maria Kristian dakchakgipa, chisolni chin, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. Aro dongna skarang rongna man·gen. Hai, Father-ko grongna gita man·gen. Father-ko grongbo.